Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama kami tetap di channel tutorial pertukangan. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi bagaimana caranya memasang daun jendela supaya cepat sekali coret langsung masuk. Tapi sebelum itu, saya ingat kembali untuk teman-teman yang belum tekan subscribe, like, dan komennya. Saya tunggu supaya kami lebih semangat lagi untuk membuat konten-konten yang bermanfaat yang dapat kita praktekkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Oke, langsung saja untuk caranya. Kita saksikan bersama-sama. Oke, untuk langkah yang pertama, jikalau kita memasangnya sendiri tidak membawa teman, kita hanya membutuhkan dua paku kecil. Untuk apa paku itu? Kita tancapkan pada kusen yang paling bawah seperti ini. Dan setelah itu, daun jendela kita dudukkan pada dua paku tadi, dan kita tinggal coret dari belakang. Untuk yang bawah, kita coret lebih dulu seperti ini. Setelah yang bawah kita coret, lalu kita beralih untuk yang bagian atas. Jangan lupa kita kasih tanda untuk yang atas supaya nantinya tidak terbalik. Dan setelah itu kita tinggal memasahnya atau menguranginya. Dan untuk cara memasahnya ini, kita butuh trik sendiri, bukan seperti memasah saat pada kita membuat di depan tadi. Ya oke teman, kiranya sudah cukup untuk kita menguranginya. Lalu kita akan mencobanya, apakah bisa langsung masuk. Kita lihat bareng-bareng seperti ini hasilnya, langsung masuk dan juga langsung bagus. Dan itulah sedikit trik untuk cara kita memasang daun jendela supaya lebih cepat jadi. Dan yang paling penting, saat kita memasang harus kita miringkan sedikit ke dalam, supaya apa? Supaya dalam bisa lebih longgar dan pada saat kita memasang sel tidak akan mantul. Oke teman-teman, kiranya cukup demikian video kali ini. Apabila ada kekurangan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman yang sudah mampir ke channel kami. Kita berjumpa lagi di video kami yang selanjutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.